Caramba, notouse, eh. Home, baixar aire. É un bloqueo máis. Sí. No. Pa lá, pa lá, pa outro lado. Aí, aí. Gústame, quero intentar. Claro, si queres intentalo, xa está. Por aquí non ten problema de momento. No, o sitio un problema non é. Dios, entramos toxos pa dentro. Sí, cuidado. Pois te quedan na espalda e non hai cojones, sacalos. Hai un pouco de vida aos dos quads pa que lle den algo, senón. Pa que disfruten. Sí. Aquí hai un... Mira unha corza. Aí arriba. Que había? Unha corza. Non a vin, non cheguei a ver. Pero gravar graveina, porque estaba grabando. Vamos hacia o río, non? Sí, vamos pasar cruzar o río. Xa se ve. Qué bonito, macho. Joder, ti por que coñeces que senón aquí non se ve ningún camiño? Vese que había un camiño, No, abrímolo, pero abrímolo, xa no. se ve, joder, porque Xa hostia. levaba tempo, sí. Home, xa se ve. Xa se ve que estos camiños non pasan nin a Virgen Santísima. Atopei alí un sitio que nunca fóramos por alí, pero cerca si pasábamos e atopei un vadeo antiguo precioso, pero trianero, de cruzar por riba das rocas, pero había hasta unha ponte medio abandonada alí. Pero o camiño nin se vía xa, atopeino de puta casualidade. Estaba o que ti dis, cerrao, puah. Sí, si queres, sí. Ahora hai nada, hai dous grupos aí pasádelo. Mira, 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 Como? Que son gordos? Hostia! Carallo! Cuidao! Carallo, son bos, eh? Ya. Tes unha navalla? No. No, pasa nada, unha navalla. Sí. Tes unha navalla? Vas ben, vas ben. Vas ben, vas ben. Hai uns cuantos, sí. Eu paso por aí. Ah, sí, eu sí que por aí, por aí. Vale, venga. Veñe. Aí, aí. Outro. Eléctrica esa. Foi, foi. Vente, vente, Diego. No, vente, Diego. A ver se o rompe. Non, oh, está, non, ese non o rompe. Aínda está verde. Sí, non o rompe. Rómpelle a cona. Ese non rompe, eso que son 3000 kilos de coche arriba, pero nin se entera. Pa lá todo xa, todo pa lá, todo pa lá, pa lá. Mira pa lá, mira pa lá hasta que pases o pau. Aí. Xa está, xa está. Ches, vainos botar unha bronca o dono. Iván, está aí o dono. Movimos o marco, alí. Eu pensei que era alí atrás. Esta. Si, bueno, nunca é miña. Eu, Xa me sona, non? Xa me sona. Claro, mira que roda grande pasa. No, é que ademais as trepador, macho, enganchan hasta na madeira, me cago en Dios, é increíble. No, ves como pasan as trepadoras, diste, pero ti faite idea que o coche non é teu. Solta o pé do embrague. No pare, sigue, sigue, no pare, sigue, sigue. Era así. Era así, non? Cago en Dios. Mira, mira dirección. Vale, xa estás fora, dalle gas. Listo, dalle. Ahora xa está. Está no aire. Vale, quieto, dalle ahora adiante. Dalle ahora adiante cun coche. Acelera, solta o embrague. Aí, aí. Dai, dai, dai. Sigue, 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 sigue que se sale. Eu tamén me columpiaba onte de noite, columpieime de carallo. Enganchamos. Vale, quieto aí. De golpe. Non de golpe. Aí, aí, aí. Así sí. Home. Un home precavido non, que un home precavido é unha muller. Pero por parado hai que vir. Pasa ben. Que largo. Vai. Cuidado aí con tempo. Para! Atrás! Maniobra e se ven atrás. Atrás! Vale, vale, vale. Tira pa aquí. Tira, tira, xa está. Vamos, siguiente. Como podéis apreciar, el ambiente en estas rutas es espectacular. El estar todos juntos, coches pequeños, coches grandes, mientras los grandes disfrutan de las especiales bravas, los pequeños miran, y a veces los grandes tienen que ayudar a los pequeños a pasar a otros sitios, otros lugares. Sí, tirar un pouco. Ei, ei. No, para, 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 para. Neste pequeno paso. Quitando isto neste pequeno paso. Tira, tira. Pasa este, ahora, ahora. Ei. No, no, pa lá, pa lá, pa lá, pa lá. Dereita, te dai a dirección pa lá dalle ahora. Todo, todo. Ei, xa estás? No. No, dalle atrás. Un pouquiño. É de diante. Que che sube, xa está. Solta o embrague de golpe. Sí, dalle. De golpe. Ei, ei, xa estás. Xa está, xa está, sigue, sigue. Xa está. Sigue, sigue. Eso sempre de golpe. Xa está. Eso hai, Vale, cando hai madeira debaixo. Espera, Diego, espera, espera, non lle poñas o pau. Rompeu. De milagro, non? Ei, dalle, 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 non pares. Que a inercia é hostia. Ai, ahora! Ahora a sacar a gorra pola, como se suele dicir. Ei, dalle. Dalle hasta que apolle no outro. Dalle. Aí, xa está. Cuidado, cuidado. Para lá. Mira pa cá. Dale atrás. Dale atrás. Ahora, ahora adelante. Estamos aquí. Dalle, dalle. centímetros, que é unha animalada. De pasar ben a pasar lambendo. Parece que non é nestes sitios é onde máis se nota esa diferencia. Sí. A anchura. Ah, xa están aí, non? Ah, xa están. Igual xa saliu. Saliu! Baixoulle aire. Que pasou? Xa, sí, pero xa o sacaron aí, aí. Quedou aí. Hostia, cuidado, hai burato. Quedou aí de lado. Carallo, cuidado. Xa que tampouco se ve. Ahora sí, antes non se vía. É o que viñamos falando do ancho do 61. Claro, é que aquí outro coche pasa ben, 1061 xa non tanto. Miro eu xa, xa por miro eu, tira aí. Vamos! A fondo, o importante é pasar. Todo seguido. Xa está. Se ves, a fondo pásase mellor. Tira, tira, tira. Ei, dalle. Como se fora roubado. Claro, carallo. Ahora, sin... Dalle, non pares. Todo seguido. Non pares. Eso, xa estás. Queres o coche, non? Tira aí, tira aí. Tira, tira, está aí ao lado. Xa o sitio. Está aí. No. Que vira a dereita todo. Matámolo, home. Tira pa aquí. Ahora, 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 a ver si sale. Ah. No, está moi encallado na ballesta. Quieto. Está moi encallado na Na ballesta, sí. Espera que te tiramos un pouquiño para atrás. Está ahora xa vai solo. Solta o embrague de golpe. Xa está, xa está, xa está, xa está, xa está. Listo. Eso sempre como si fora roubado. E parou de cantar o... Home, claro, porque facíalle falta. Pasaron ben, eh? Sí. Por aí tamén hai un cortafuegos aí. Sí. Este camiño é moi bonito, eh? E a finca é do outro rapaz, manda huevos. Aí que hai varias fincas. Xa, se unen todas, me imagino. Pero no sitio pa entrar na finca teno feito, eh? Aquí pasarán ben, non? Sí. Sí, e logo os outros coches todos marcharon. Aquí xa non pasou o Nissan de momento. Hostia, onde foron? Non os outros. Claro. Ai, xa veixo a subida, non había. Dios, hai que elegir a dirección. Carallo, cando estás rodas baixas, cuidado. Por Dios, macho. Que ben sube o cabrón. Non sei se chegaron todos. Sí, penso que sí, eh. Que por alí? Solo se ve un sello cresta, sí. Sí, xa miramos. Subilo e volvelo baixar. Abajo, tío, non se ve nada. Por Dios, sabes por onde é? Pois non se ve nada. Non se ve pola, tío. Puta. Cuidao, eh. Carallo. Non vin nada, o sea, a ver si te hago o próximo de algo, pero eu non vin nada. Unha subida espectacular, pero nin pola, eh. Non se ve nada. Joder, que putada o sol, tío. Ah, pero eu me quedo arriba xa, para gravar, non? Sí, O sea, no, para gravar claro. un sitio de gravar aí. Sí, home, un pouquiño de gas e tal, algún botándolle o gas. Un poquinho por onde é, pero non se ve. No, non se ve, eh, eu non vin nada, tío. Subín contigo, me digo, hostia, vou a cegas. Non se ve nada. Subida moi bonita. Pero eles non ven nada desde dentro. Non se ve Pola, non se ve nada, co sol de frente. Ai, na casa. Aí debaixo. No, escoita, aí debaixo, debaixo donde está a soldadura. Dai a volta por arriba, ou queredes baixar? E despois No, nós aínda acabamos de salir a pista, estamos indo pa aí. Vale, espera. Muy buen ambiente en toda la ruta, todo el fin de semana, en las comidas, las cenas y en el monte. Izquierda pa baixo, vale, pa vías especiales, nós xa imos indo. Vale, estamos chegando. No cruce ancho este que hai aquí no alto, vale? Vale, no cruce onde se me quentara a mí. Onde esperamos por o Iván outro día que el marchou por outro lado. Vale, sí, aí. Sí, onde se quentara ese GR, sí, onde se quentou. O GR hoxe está deixando quedar mal a 260, iso. Bueno, xa todos os días. Que eu sepa, o GR pois non subiu ahora por onde subín eu, eh. Ainda tes caca no calzoncillo. Verdad, subiu Diego, xa con iso xa vale. Nós ímonos turnando para non te deixar, claro, deixar o 260 tan mal, entonces claro, se subimos os dous. Claro. Despois hai que volver a baixar, creo, eh. E despois vólvese por aquí. No, os que están arriba xa suben por arriba, xa vamos por arriba, que ahora ao acabar aquí marchamos comer. É aquí o medio, non? Sí, ahora hai que subir por aí para arriba. E aquí vamos a parar para gravar os Para aéreos, gravar os aéreos, sí. Cojonudo. Pois aquí temos este lateral, temos Acaba aí como da outra vez ou hai que seguir aí, Iván? Dime. Xabón ten igual un año. Aí na casa. Ah, aí. No alto de todo. Aí, encima, encima. Vale. Puta madre. Cajo na puta. Pa gravar, sí, porque así desde... Ahora, déxame baixar aquí, claro. Porque esto está bonito, eh. Espera que colla o móvil. Non lle des hasta que colla o móvil. Espera. Claro, pero... Cuidado. Moi ben. É berrón, o tipo, eh. É berreador. Está na berrea. Perdón, perdón, perdón. É berreador o coche, eh. Ven berreando. Así sí. Nissan manda, me cago en Dios. Está aí no chao. Hai un móvil no chao. Hostia, hai un móvil aquí, eh. É do das motos, creo, sí. Sí, imos ahora xa. Pois menos mal que o viu el, que eu non o vía. Claro, non, seguro chega uns kilómetros arrancamos por aí. Vale, espera por aí logo. Pois aquel día casi se fixo a ruta do revés inteira. Claro. Vaya broma. Vamos, Brian, veña, bótate aí. Bótate aí, que está aí o alambre. Que esperen aí e que subo Héctor yo ao Remoncho por aí, por lo menos que suban eles, para chegar 10 minutos antes ou máis tarde para comer, dá igual. Iván, a moto veñen cando nós, teñen que baixar por aquí. Sí, así suben o cortafuegos, si non non andan nada. Vale, onde quedou ese coche? De quen é? É o Lisardo, quedou co terrano aí adiante no cortafuegos. Bueno, sacamos do vendo. Sí, é no cortafuegos aí adiante que é un pouquiño lateral, pero terá subido. Sí, o da ruta do ano pasado, que facía aí un pouquiño de luz. Efectivamente, ese sacamos de aí. coche o ano pasado. Que me dixeste, dalle para arriba. Sube como nada, eh. E corre de 28. O teu recorrido tan cortiño. Sí, peta, pero como tracciona. Si non ten recorridos, pero tracciona, adiós. Estamos subindo tranquilo. Sí, que vai petando, e sube igual. Así cuando o teu pai.